Grindvíkingar mega dvelja að vildi í bænum yfir jólahátíðina. Þar verður engin björgunarsveit og fólk fer á eigin ábyrgð, segir lögregla sem mun vakta lokunarpósta inn í bæinn fyrir óviðkomandi. Samkvæmt hættumati aukast líkur daglega á því að það gjósi á ný. En ekki vitað hvað byssumanninum sem drap 13 í háskóla í Prag í gær gekk til. Eftir húsleit á heimili hans í morgun vaknaði grunur að hann hafi myrt mann og tveggja mánaða dóttur hans í síðustu viku. Bjartsýni einkenndi fundarfólk þegar samtök atvinnulífsins og sameiginleg kjaranefnd stéttarfélaganna hittust í morgun í fyrsta sinn. Tækifæri fyrir nýja þjóðarsátt, sagði formaður starfsgreinasambandsins. Steinsteypt og járnbent fiskeldis ker mat orku rifnuðu í sundur í jarðhræringunum á Reykjanesskaga, vatn lak úr þeim og fiskur drafst. Óttast að tjónið geti numið 100 milljóna króna. Skíðavertíðin formlega hafin, skíðasvæðin í Bláfjöllum og Hlíðarfjalli voru opnuð í fyrsta skipti þennan veturinn og dagurinn gefur góð fyrirheit framhaldið. Gott kvöld. Opið verður fyrir íbúa Grindavíkur til að fara heim jólin og gista í bænum. Frá og með miðnætti mega íbúar, eigendur fyrirtækja og starfsmenn í bænum fara inn fyrir lokunarpósta við Grindavík allan sólarhringin. Samkvæmt nýju hættumatskorti veðurstofu enn hætta á náttúruhamförum í Grindavík þótt neyðarstig hafi verið fært niður á hættustig. Eldgosi við Sundhnúksgíga virðist lokið en landris aftur hafið við Svartsengi. Tekið fram að líkur á eldgosi aukist með hverjum deginum og eru líklegustu upptökin milli stóra skógfells og hagafells. Í tilkynningu lögreglustjórans á Suðurnesjum segir að engin björgunarsveit verði í Grindavík og neyðarlínan 112 muni taka á móti hjálparbeiðnum. Þeir sem fara inn á mert hættusvæði verði þar á eigin ábyrgð en óviðkomandi mega ekki fara inn í bæinn. Lögregla sinnir eftirliti í og við Grindavík eins og verið hefur allan sólarhringin. Staðan verður metin aftur þann 27. desember. Úlfar Lúðvíksson, lögreglustjóri, velkominn. Hvers vegna var þessi ákvörðun tekin? Já, hún tekin á grundvelli nýs hættumats við viðastofu. Það ekki gert ráð fyrir gosopnun í bænum sjálfum. Gos ný afstaðið. Þráttir í landreis í Svartsengi þá Er það mín ákvörðun að það sé ásættanlega áhætt að hleypa fólki inn í bæinn núna? Haldið þið að margir muni nýta sér þetta yfir jólin? Ég gerum ráð fyrir að hann verið ekki stór hópur en ómælt að segja. Þið ítrekkið í ykkar tilkynningu að fólk fari þarna á eigin ábyrgð. Ef eitthvað gerist, ef það kemur til eldgoss, þýðir það að fólk verið þá ekki sótt? Ég geri ekki ráð fyrir þegar gjósi í bænum. Þannig ég hefði sjálfsög ekki stórar áhyggjur af þessu á þessari stundu. En það kemur fram í nýju hættumati að landi rís hratt við Svartsengi eins og við nefndum áðan og að líkur á eldgosi aukist með hverjum deginum. Í því ljósi, er örugt að hleypa fólki þarna inn aftur? Ég tel svo vera. Ég held að það séu einhverju dagar eða vikur í annan vipur sambarðan sem við sáum síðastliðið mánudag. Íbúar og eigendur fyrirtækja og starfsmenn bæjarins mega að fara inn í bæinn. Hvað með ferðamenn og bláa lóni til dæmis? Við erum ekki að hleypa ferðamennum inn að svo stöttu, það býður setjum tíma. Bláa lóni, það eru skoðað eftir jólahátíðina. Einmitt. Þannig að eins og kom fram í inngangi, allir óviðkomandi til þar og meðal ferðamenn og bara allir aðrir, þeir fá ekki að fara. Já, þeir fara ekki inn. Staðan verður endurmetin á þriðja degi jólaseyru. Gæti farið svo þá að það verið aftur rýmt? Ég vona ekki, ég vona að við sjáum framhald á þessu. Akkurat. Takk fyrir komuna til okkar í myndir, Úlfar. Ekki vitað hvað árásarmanninum sem skaut 13 til bana í háskóla í Prag í gær gekk til. Grunur leikur á að hann hafi einnig myrt mann og tveggja mánaða dóttur hans fyrir viku. Skotárásin í gær sú versta í sögu landsins. Hinn 24 ára gamli David Kozak hefur verið nafngreindur í tékkneskum fjölmiðlum sem árásarmaðurinn. Skömmu eftir hádegi í gær tilkynnti móðir Kozaks lögreglu að hann væri í sjálfsvígshugleiðingum og leið til miðborgar Prag. Tæpum hálftíma síðar fannst lík föður Kozaks á heimili hans. Talið að Kozak hafi skotið hann til bana. Lögregla vissi þá að Kozak væri vopnaður og hættulegur
og mögulega á leið í tíma í Karlsháskólanum í miðborg Prag klukkan 2. Ákveðið var að rýma listgreinadeild háskólans og klukkan 22 minnur yfir 2 var rýmingu lokið en Kozak enn ófundin. Nemendur og kennarar voru leittir burt með hendur upp í loft af ótta við að Kozak ætti sér vitorsmenn. Þegar klukkuna vantaði eina mínundu í 3 hófst síðan skotríð í listgreinadeild Karlsháskóla í annari byggingu deildarinnar en lögregla hafði rýmt. Þegar lögregla nálgaðist svifti Kozak sig lífi á svölum skólans. Þá hafði hann drepið 13 og sært 25, þar af 10 alvarlega. Se vláda rozhodla, že na den 23. prosince vyhlásí státní smutek, který 23. prosinec bude dnem státního smutku k uctění památky oběti bezprecedentního útoku střelce v Praze. Fólk kom víðað til Prag í morgun til að minnast hinna látnu. Nemendur tvítugt og kennarar á öllum aldri eru á meðal látinna og særðra. My jsme vlastně byli v prvním patře, protože tam na schodech mělo být zpívání vánočních kolad. A já jsem tam četla nějaké informační tabule a pak se začal ozývat křik vlastně ze spoda, plně z přízemí. Vyjádřit ten soucit vlastně jak s rodinami, tak těch obětí, tak i s těmi, kteří byli zraněni. A to je prostě, že se něco takového stalo právě tady v naší zemi. Skoro bych řekl něco takového poprvé. To prostě my to většinou známe ze zahraničí a já prostě k tomu nemám víc co říct, jako já nemám z toho slov. Jako. Lögreglan í Prag segist ekkert vita hvað Kozak gekk til með árásinni. Í morgun tilkynnti hún að skotvopn sem fundust á heimili hans passi við skotfæri sem fundust á morðvettvangi í útjaðri Prag fyrir réttri viku. Þar sem karlmaður og fertugsaldri og tveggja mánaða dóttir hans voru drepin, að því virðist að tilefnis lausu. Kozak talin bera ábyrgð á morðunum. Samtök atvinnulífsins, landssambönd og verkalýðsfélög ASÍ hittust á sínum fyrsta fundi í morgun. 93% félaga innan ASÍ eru í samfloti í kjaraviðræðum sem hefjast á milli jóla og nýjórs. Fundamenn voru bjartsýnir og sumir eiga nýja þjóðarsátt. Hist var í morgun í húsakynnum ríkissáttasemjara á óformlegum fundi en kjaraviðræður hefjast 28. desember. Sameiginlega samninganefndin frá starfsgreinasambandinu, VAFR, Eblingu, Samiðn og Landssambandi íslenskra verslunarmanna og eru þetta yfir 90% félaga innan ASÍ. Formaður VAFR telur kjara samningaviðræðurnar geta orðið styttri en áður. Þessi svona stór hópur að hann hefur náttúrulega mikið vægi og getur orðið leiðandi í svona stórum og mjög viðamiklum kjara samningi eins og við stefnum að gera. Samtök atvinnulífsins fagna nýrri breið fylkingu launafólks. Þetta í rauninni bæði mjög mikilvægt og þetta mjög merkilegt að það sé svona breið samstaða það að gera langtíma kjarasamninga sem að geta stuðlað því að hér lækki verðbólga og þar með vextir. Er við ætlum að fara fram saminuð, við ætlum að byggja á módeli lífskjarasamningsins, semja krónutölu hækkanir að því gefnu að stjórnvöld axli sína ábyrgð. Starfsgreinasambandið vegur mikið í samflotinu en innan þess eru 18 aðildarfélög og rúmlega 40.000 félagar. Og ég vil í raun og veru kalla þetta þjóðarsátt, seinni þjóðarsáttina. Það gríðarlega mikið undir núna, við erum með verðbólgu í tæpum 8%, við erum með stýrivext í 9,25%. Það var allt launafólk og öll heimili og meira sig að fyrirtæki fundið fyrir gríðarlegum vaxtakostnaði hjá sér. Og ef að þetta tekst þá verður það sögulegt. Öryggisráð Sameinuðu þjóðanna samþykkti í dag ályktun þar sem hvatt til að mannúðaraðstoð á Gaza verði aukin tafarlaust. Nokkurra daga þrætum orðalag ályktunarinnar því lokið en Bandaríkin sóttu það stíft að orðalagið yrði mildað eins og kostur væri. Upphafleg drög gerðu ráð fyrir að öryggisráðið kallaði eftir vopnahlé á Gaza en Bandaríkin beittu neitunarvaldi. Rússland og Bandaríkin sem bæði hafa neitunarvald sátu hjá í atkvæðagreiðslunni sem gerði að verkum að hægt var að samþykkja ályktunina. Óttast að 100 milljóna króna tjón hafi orðið hjá fiskeldisfyrirtækinu Matorku í Grindavík vegna jarðhræringa. Steinsteypt og járnbent ker rifnuðu, vatnið rann úr þeim og fiskur drapst. Fiskeldisfyrirtæki Matorka ræktar bleikju í kerjum í nágrenni Grindavíkur. Aðfaranótt 10. nóvember vöknuðu starfsmenn við vondan draum. Að hérna vatnið hreinlega leka úr kerjunum þarna nóttina.
Þannig að við sendum allt fólkið okkar á staðinn og hérna sáum það bara að í þessu jarðsí sem við þekkjum svo vel núna að hérna þá hafið hreinlega kérinn, þessi nýðsterku steinsteftu kér hafið hreinlega brotnað. Þrjú kér fóru það illa að þau halda ekki vatni. Og við hreinlega mistum þarna nóttina 75 tonna fiski. Árni segir að jarðhræringarnar hafi reynt mikið á starfsmenn fyrirtækisins, en vonandi séu þær að baki. Þetta er búið að vera mjög erfiðir tímar og þetta er búið að vera langir dagar og mikið á okkar starfsfólk lagt hreinlega að komast í gegnum þetta allt saman. Árni telur að heildartjón geti hlaupið á 100 milljóna króna, en fyrirtækið sé vel tryggt. Hæstiréttur staðfesti í morgun að íslenska ríkið hefði ekki mátt lækka laun dómara og krefjast endurgreiðslu þegar það taldi að hafa fengið ofgreidd laun. Fjársýsla ríkisins tilkynnti í fyrra 260 opinberum starfsmönnum, embættismönnum og kjörnum fulltrúum að þeir hefðu fengið ofgreidd laun. Fjársýslan og fjármálaráðuneytið leiðréttu þetta afturvirt og kröfðust endurgreiðslu á mismuninum. Einn þeirra dómara sem ákvörðunin náði til vildi ekki una þessu og höfðaði dómsmál sem vannst í héraði. Vegna fordæmisgildis dómsins óskaði ríkið eftir að málið færi beint til hæstaréttar sem komst að sömu niðurstöðu og héraðsdómur. Niðurstaða dómsmálsins hefur áhrif á laun annarra dómara. Píetasamtökin standa í kvöld fyrir vetrarsólstöðugöngu í minningu þeirra sem hafa svipt sig lífi. Linda Blöndal fréttamaður er í Klettagörðum þar sem gangan hefst. Linda, hvernig fer þetta fram? Jú, við erum hérna steinsnar frá Skarfabakka og þaðan á að ganga eða hérðan réttar sagt að vitanum gula utan við bakkan. En það er hlýtt inni og notalegt þó að sé kalt úti. Hér er fólk saman komið til að minnast ástvina sem að hafa fallið frá og Elín Hall spilar hér fallega tóna. En verndari Píetasamtakana er Elísa Rít. Elísa, hvað ætlið þið svo að gera þegar þið komið að gula vitanum? Já, við ætlum að labba á gulavitunum og kveikja kerti og skrifa smá svona minninga orða og bara hugsa hlýtt til þau sem eru ekki lengi með okkur hér en eru alltaf með okkur í andanum og hjörtunum og hugsunum. Af hverju ætlum við að labba á gulavitunum? Það er bara staðið sem það er hérna list... Nú ég búin að gleyma orðið á íslensku en svona listaverkinn það sem og við höfum alltaf gert þetta síðan árið 2016 þegar Píeta samtökun voru stofnuð. Finnst þér að þessi samtök hafa gert mikið gagn? Alveg svo sannarlega og það sannarlega þörf til þess. Þegar ég byrjaði þessum vendur í árið 2016 það var bara reyndar hugmyndir og draumur til að búa til þessa samfélag hér á samtökun hér á Íslandi. Núna er það komin hús, það er hægt að hringja bara hvernig sem er á sólhringin og fá aðstöð og hjálp frá fólk sem þarf þessu með auðvitað ókeypis, gjaldfrals og líka bara með mjög stuttun hérna biðtími eða nánast engan biðtími og þetta er svo sannlega nauðsynlegt fyrir fólk að vita að þetta þjónusta sé til og fyrir allara. Elísa Rít, takk kjærlega fyrir að hitta okkur hér. Takk fyrir. Já, og það er hlýtt hérna inni eins og ég segi að það er hlýtt í hjörtum og fólk er að faðmast og hittast og deila fallegu minningum. En við kveðjum hérðan rétt frá Skarfabakkanum. Þaðan sem að fólk fer síðan að gula vitanum. Takk fyrir þetta, Linda Blöndal. En skíðavertiðin hófst af krafti í dag. Skíðasvæði Akureyringa í Hlíðafjalli var opnað og það sama var uppi á teiningnum í Bláfjöllum. Þar sem Pétur Magnússon, fréttamaður, er staddur. Hvernig er færið, Pétur? Já, það viðrar vel til útivistar. Það er okkur skyggni, það er eitthvað svolítið kalt. Hitamælar hafa verið að mæla svona milli 12 og 16 gráða en skíða og bretta kapparnir virðast ekki ætla að láta það á sig fá. Hér virðast þeir nokkuð kátir. Einnig fjölmennt, Einar, hvernig fer þetta svona stað? Heyrðu, þetta er búið að fara mjög vel á stað og eiginlega með svona með kvelli því að hér bara í dag að þegar eru komnir yfir kringu 2000 manns sem er nú bara ótrúlega gott með svona fyrsta dag. 2700 manns, ennþá smá eftir, er þetta, já, góð mæting svona með venjulegan dag? Svona, já, þetta er svona aðeins í meðalagi, þú veist, dreifist yfir árið, en miklu meiri áttu að vona og það er allir í einhver jólastússi, en fólki vilu frekar að koma í hreyfinguna, geggjað. Er aðstaða góð, snjórinn í lagi og nót til? Já, ég held að svo út segja það, allir sem hafa komið til að tala við mann í dag eru bara
bara geggja færi bara eins og útlöndum og enda ekki annað hægt í þessu veðri, þúst við svona mikið frost. Þá allt svo gott sko. Og verður eitthvað opið yfir hátíðarnar? Eitthvað áfram? Ja, það lokar næstu 3 daga. Og svo verður opið annan jólum næst og svo náttúrulega opið bara fram á gamlás. Að loka á gamlás. Þakka þér kærlega fyrir. Jú, það verður lokað næstu daga en skíðafólk þarf ekki að bíða lengi eftir að komast á skíði þótt að komast ekki í dag. En í bili þá segja það gott hjá Bláfjöllum. Takk fyrir það, Pétur Magnússon. En Kristín, við sjáum að það nægur snjór í á skíðasvæðinu. Þú ætlar að fara yfir jólaveðrið hérna eftir. Það eru engin gleði tíðindi í kortunum. Nei, ekki beint. Það allavega að vara við, ger gul viðvörun í á sunnanverðurlandinu á morgun og það út af snjókomu og vindi og sérstaklega þó undir Eyjafjöllum og í Mýrdal. En annars staðar verður svona snjókoma með köflum og yfirleitt þurrt á Austfjörðum á morgun. En þarf fólk að gera einhverjar ráðstafanir eða það hekur á ferðalög? Já, ef við lítum hér á kortið sem á aðfangadag, þá reiknað með að verði komin stormur eða hvassviðri á öllu vestan og norðvestanverðu landinu og gula viðvaranir þar gefnar út. Og þá það snjókoma og skafrenningur og hríðarveður. Og svo færist þetta austur eftir Norðurlandi þegar líður á aðfangadag en sunnanvert landi verður úrkomulítið. En getum við treyst á að það verði hvít jól? Já, sá snjór sem komin á landi núna, hann mun verða því það verður kalt hjá okkur næstu daga. Takk fyrir það, Kristín. Og við höldum okkur við veður því stormurinn Pía tekin að ganga niður eftir að hafa valdið flóðum og fólktjóni í Danmörku síðasta sólarhring. Brúnni milli Sjálands og Fjóns var lokað í morgun og bílar fóru á kafi í Álaborg. Víða blasti ófögur sjón við dönum þegar þeir vöknuðu í morgun. Tré höfðu rifnað upp með rótum og sumstaðar var það sagaðu niður svo fólk kæmist leiðar sinnar. Það var brúnni yfir Stórabelti, milli Sjálands og Fjóns lokaðum tíma í morgun vegna vinds og ferðalög Dana milli landshluta fyrir hátíðarnar röskuðust. Sumir voru svo óhefnir að þeir komust ekki einu snúr stað. Fjölmargir bílar fóru á kaf í Álaborg þar sem flóðin voru einna mest. Þar flæddi bæði inn í íbúðir og verslanir. Lige nu de ved at pumpe vandet ud. Det har altså gået hele vejen herop til næsten op til træet i morges, da de ansatte de mødte ind. Pía kom til Danmerkur frá Skandinavíuskaganum og ferðaðist þaðan til suðurs. Í Hamborg, norðarlega í Þýskalandi, urðu mikil flóð þegar Saxelfur flæddi yfir bakka sína í morgun. Ofsaveðrið spáð víðar landið næstu daga, sem og í Hollandi. Zugangsstraße zu unserem Hotel ist also komplett überflutet. Das sieht man hier im Hintergrund, wo eigentlich vorhin noch der Fußweg war, ist jetzt überall Wasser. Ich habe auch ein bisschen Angst unser Auto, was da in der Tiefgarage steht. Ich komme, also es ist nicht möglich. Es ist nicht möglich. Man würde jetzt wahrscheinlich bis zum Knie im Wasser stehen. Ja, so ein bisschen demütig auch. Die Natur ist im Zweifel doch schon mächtiger. Ja, das stimmt. Als man selbst sein könnte. Í Hamborg var töluverð röskun á lestarsamgöngum sem setti strik í reikninginn fyrir þjóðverja á leið í jólafrí. Na ja, klar, ich will meine Enkelin sehen, also hoffe ich, dass ich heute auch noch ankomme. Íbúar hjúkrunarheimilisins Hlíðar á Akureyri fengu 10 gítara að gjöf fyrir jólin. Gjöfunum var fagnað með hátíðlegum tónleikum þar sem spilað var á alla gítarana samtímis. Lionsklúburinn Hængur á Akureyri kom færandi hendi á dögunum og færðu íbúum Hlíðar og Lögmannshlíðar 10 kassagítara. Frumkvæðið átti þó Snorri Guðvarsson tónlistamaður sem hefur oft spilað tónlist fyrir heimilisfólk Hlíðar í gegnum tíðina. Og þið ætlið alveg endilega að taka undir, alveg eins og þið getið. Þetta eru 48 erindi og syngjum þú öll. Þú ert hund á fríu skónum, nú er koma jól, Siggi er á síðum. Íbúar eru miklir tónlistar unnendur og þau ásamt starfsfólki og aðstandendum höfðu nefnt að gaman gæti verið að geta gripið í gítar til að stytta sér stundir. Lionsmenn buðust þá til þess að kaupa 10 stykki svo það væri hljóðfæri á hverri deild. Íbúar, starfsfólk og hollvinir Hlíðar fjölmenntu þegar jólagjafirnar voru teknar upp og ekki var annað að sjá en að þeim væri vel tekið. Við höldum okkur við Norðurland því þar víða fannfergi eftir mikla snjókomu undanfarna daga og meiri úrkoma í kortunum næstu daga.
Á Akureyri hefur veturinn verið heldur snjóléttur framanaf, en krakkar í Lundarhverfi voru himinlifandi með vetrarríkið. Færðin reyndist prýðis góð til að renna sér á sleðum, búið til stökkpalla og ærslast í fönnunni. Þá ætlum við að kynna okkur hvað verður í íþróttum kvöldsins, en það hann Einar Örn Jónsson sem að færa okkur þær í kvöld. Samtök íþróttafréttamanna birtu í morgun tilnefningar til íþróttamanns ársins, þjálfara og liðs ársins. Í fyrsta sinn eru konur í meiri hluta þeirra tíu sem efst urðu í kjöri íþróttamanns ársins. Nýtt nafn verður ritað á bikarinn í ár, því engin þeirra tíu sem til greina koma hafa unnið áður. Knattspyrnudeild Víkings sleit í dag samningaviðræðum sínum við sænska liðið Norrköping sem vill kaupa Arnar Gunnlaugsson þjálfara Víkings. Tilboð Svíjana var víðsfjarri hugmyndum Víkinga. Og möguleg ofurdeild í evrópskum fótbolta heldur áfram að skipa liðum álfunar í tvær fylkingar með Great importance for the future of our sport. Og á móti. No, Super League, same opinion like I had before. Íþróttir eftir andartak. Þá var ekkert eftir nema að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Grindvíkingar mega dvelja að vild í bænum yfir jólahátíðina. Þar verður engin björgunarsveit og fólk fer á eigin ábyrgð, segir lögregla sem mun vakta lokunarpósta inn í bæinn fyrir óviðkomandi. Samkvæmt hættumati aukast líkur daglega á því að það gjósi á ný. Enn ekki vitað hvað byssumanninum sem drap 13 í háskóla í Prag í gær gekk til. Eftir húsleit á heimili hans í morgun vaknaði grunur að hann hafi myrt mann og tveggja mánaða dóttur hans í síðustu viku. Bjartsýni einkenndi fundarfólk þegar samtök atvinnulífsins og sameiginleg kjaranefnd stéttarfélaganna hittust í morgun í fyrsta sinn. Tækifæri fyrir nýja þjóðarsátt, sagði formaður starfsgreina sambandsins. Steinsteypt og járnbent fiskeldisker Matorku rifnuðu í sundur í jarðhræringunum á Reykjanesskaga, vatn lak úr þeim og fiskur drapst. Óttast er að tjónið geti numið 100 milljóna króna. Skíðavertíðin formlega hafin. Skíðasvæðin í Bláfjöllum og Hlíðafjalli voru opnuð í fyrsta skipti þennan veturinn í dag og dagurinn gefur góð fyrirheitu framhaldið. Næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld og á rúv.is má alltaf finna nýjar fréttir á íslensku, ensku og pólsku. En þessum fréttatíma lokið. Verið sæl og góða helgi. Á RÚF í kvöld. Það affæra sælast að fara bara hérna vinstra mig. Ég set þetta bara beint í vasan. Kappsmál. Skemmti þáttur íslenska tungu þar sem þáttakendur etja kapp.